Базарадон центр Викалинӕйы зынгсирвӕзт цы аххосӕгты тыххӕй ӕрцыд, уый сбӕрӕг кӕныныл кусынц специалисттӕ. Уый тыххӕй Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгатирыстойнаг управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Николай Иванов фехъусын кодта аппаратон ӕмбырды. Ныртӕккӕ эксперттӕ кӕсынц электрон телтӕм. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уӕйгӕнджытӕ пайда кодтой электрон дзауматӕй дӕр. Ӕппӕт ӕууӕлты тыххӕй арӕзт ӕрцыд экспертизӕтӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстаг хатт Викалинӕйы контролон цӕстдарӕн мадзӕлттӕ уыд 2010 азы. Уӕд цы фӕткхӕлдтытӕ рабӕрӕг, уыдон 2002 азы онг хъуамӕ аиварс кодтаиккой. Уый фӕстӕ пандемийӕйы аххосӕй басгӕрстытӕ нал снысан кодтой. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта республикӕйы ӕппӕт базарты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинад сбӕрӕг кӕнын. Ныхас цыд социалон ӕххуысыл дӕр. Фӕллоймӕ социалон райрӕзты министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй азтӕй 16 азы онг сывӕллӕтты фиддонтӕ райсынмӕ курдиӕттӕ ныридӕгӕн балӕвӕрдтой республикӕйы 21 700-ӕм ӕввахс цӕрӕджы. Уыдонӕй 4500-йӕ фылдӕрӕн нысангонд ӕрцыдысты. Ивддзинӕдтӕ бахастой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады райрӕзты программӕмӕ дӕр. Ныр земский докторы архайӕг фелсыртӕ райсдзысты иу милуан сомы ӕххуыс, акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕ та 500 000 сомы. Дӕрддзӕф хъӕуты чи кусы, уыцы дохтыртӕ райсдзысты милуан милуан сомы ӕмӕ ӕрдӕг, акушертӕ ӕмӕ медицинон хотӕ та 750 мин сомы. Премьер Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз ӕххӕст кӕнын райдайдзысты Цӕгат Кавказы социалон-экономикон райрӕзты программӕ. Ныртӕккӕ дзуапдӕттӕг ведомствоты ӕмӕ районты разамынд хъуамӕ снысан кӕной цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Проверить рынки на соответствие всех требований. Проведите, значит, все мероприятия пожарной безопасности, чтобы таких инцидентов больше у нас не было. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Бокоты Эльбрус бацархайдта «Комфортная городская среда» зӕгъгӕ федералон проекты. Йӕ хъӕлӕс радта Алагиры районы объекттӕй иуӕн. Проекты фӕлгӕты схъӕлӕс кӕныны фадат ис ӕртынӕм маймӕ. 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы цӕрджытӕн. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, схъӕлӕс кӕнӕн кӕй ис сайт за столф город среда столф руйы. 2024 азмӕ Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цы фӕндаг цӕудзӕн, уый арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзӕн. Ныртӕккӕ объекты кусынц 250 специалисты ӕмӕ техникӕйы 200 иуӕджы. Хурзӕрины ӕмхӕларады цур байтыдтой ног асфальтобетон. Фӕзынд дзы рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ. Къӕвдайы донӕн фӕндаджы бын сӕвӕрдзысты 48 хӕтӕлы. Куыстыты рӕстӕг фӕндаджы хӕдзарады минӕвӕрттӕ ӕрбаласдзысты зӕххы 2 милуан кубометры. Уый та у уӕзласӕн хӕдтулгӕты 160 000 рейсы. Дзӕуджыхъӕумӕ Джызӕлы хсӕн фӕндагыл аразынц хид дӕр. Уыдзӕн машинӕты дыууӕ рӕнхъӕн. Йӕ фарсмӕ цӕугӕдоны сӕрты цы хид ис, уый та рацараздзысты. Дзӕуджыхъӕумӕ бацӕуыны фӕззӕджы байгом кӕндзысты уӕззау хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат. Йӕ фӕзуат уыдзӕн 90 000 квадратон метры. Бынат дзы уыдзӕн 650 машинӕйӕн. Бакуыстой рухсдӕттӕн системӕйыл, банывыл кодтой канализацион хӕтӕлтӕ. Баззад ма хуыр ӕмӕ бетонӕй уӕлцъар байтауын. Уыцы-иу рӕстӕг цӕуынц аивгӕнӕн куыстытӕ дӕр. Аразынц сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз, хинайӕн уаттӕ ӕмӕ садзынц цъӕх фӕлыст. Абон нӕ республикӕйы дӕсӕм хатт ныффыстой ирон ӕвзагӕй глобалон диктант. Нӕ телеканал Осетия Ирыстонӕй ӕвдыста комкоммӕ эфиры. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой скъоладзаутӕ, студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ кӕй фӕндыд, уыдон. Ахсджиаг ма у, нӕ республикӕйы цӕрджытӕй уӕлдай ма дзы кӕй архайдтой ӕппӕт дунейӕ дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн у, уыдон радон хатыр бамбырд сты. Глобалон диктанты сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц алы кары адӕм. Ныффыстой диктант 5500 архайӕгӕй фылдӕр. Текст бакасти нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Налтыхъуаты Зӕлинӕ. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хӕслӕвӕрд уыд ӕнцон ӕмӕ хуымӕтӕг. Бузныг чи архайдта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Иуӕй ахуырдзау фӕсивӕд, кӕстӕртӕн уыдис ӕнӕмӕнгӕ хъуыддаг, фӕлӕ уыимӕ ма се хсӕн ис ахӕмтӕ, зӕрдӕйы сидты фӕдыл чи ӕрбадтис, фӕсӕнгӕрзтӕ чи райста ӕмӕ йӕхицӕн. фӕлварӕн чи скодта. Уӕвгӕ та ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у тынг ахсджиаг хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ цӕлхӕмбырд цы хъуыддаг ӕркӕны адӕмы, уый у фарнхӕссӕг хъуыддаг. Ӕмӕ ам сӕдӕгай ӕмӕ мингай адӕймӕгтӕ уыциу рӕстӕг мадӕлон ӕвзагыл фыстой, уымӕн та йӕ тых, йӕ хъомыс кӕны бӕрзонддӕр. Тексты ӕвзаджы домӕнтимӕ чи хъуыдис ӕнӕмӕнг уыдон стыр хӕцӕн нысӕнттӕ, студимӕ алыхуызон орфограммӕтӕ. Уыдис дзы куывд дӕр, уыдис дзы, чи фыссы, уымӕн йӕ уд, йӕ зӕрдӕ, йӕ сӕрыстырдзинад ӕмӕ цы зӕххыл цӕуӕм, уымӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕнӕкӕрон уарзондзинад чи взӕрын кӕны, уыцы ӕнкъарӕнтӕ. Глобалон диктант арӕзт ӕрцыд ныр дӕсӕм хатт. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕты йӕ бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Национ телекомпани «Осетия Ирыстон-ы студийы комкоммӕ эфиры ацыд ӕртыккаг хатт. Дыккаг аз сӕрмагондӕй глобалон диктантӕн текст ныффыста журналист ӕмӕ этнограф Цгъойты Хазби. Диктанты сӕргонд «Дыууӕ Иры» арӕзт у фондз абзацӕй, ис дзы 207 дзырды, ӕмбӕлы дзы сӕрмагонд номдартӕ, дӕргъвӕтин ӕмхъӕлӕсонтӕ ӕмӕ вазыгджын дзырдтӕ. Глобалон диктанты архайыны бар ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Чи йӕ фыста, уыдоны хсӕн скъоладзаутӕ, студенттӕ, ахуыргӕнджытӕ, суанг ма фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон дӕр. Дыууӕсӕдӕйӕ фылдӕр сӕрмагонд фӕзы уыд республикӕйы районты. Ӕппӕтдунейон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕныны ӕмӕ ахуырады фарстаты фӕдыл комитеты сӕрдар Бургалаты Заремӕ акцийы фӕархайы ӕрвылаз дӕр. Фӕлӕ национ телекомпани «Осетия-Ирыстон-ы студийы глобалон диктант ацы аз фыццаг хатт ныффыста. Ахсджиаг хъуыддаг у уый. Тырнындзинад ӕвзӕрын кӕны канд рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ нӕ, фӕлӕ ма махмӕ дӕр карджын адӕммӕ. Зондамонӕн уый иу хъуыддаг у, фӕлӕ йӕ дӕнцӕгӕй равдисын та уый та сӕйрагдӕр у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ куыддӕр ӕлвӕст текст рауадис, уыйбӕрц дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ йӕ мидис та у тынг диссаджы ахъаззаг. Гуырын кӕны уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, не ппӕтмӕ дӕр уӕлдай ӕнкъарӕнтӕ, уарзондзинады ӕнкъарӕнтӕ нӕ гыццыл Ирмӕ, нӕ иудзинадыл дзурӕг текст. Стӕй уыдис аив, ахӕм абарстытӕ дзы уыдис, ӕмӕ-иу кӕмдӕр мын афтӕ куыд фӕзӕгъынц, хъуын арц дӕр абадтис, тынг рӕсугъд абарстытӕ. Уымӕй уӕлдай телекомпанийы студийы диктант ныффыстой мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий, Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Дзанайты Марк, республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы кусджыты профцӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Цӕболты Эрик, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕджынон Хабӕты Римӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады администрацийы кусӕг Бигъуылаты Людмила. Фӕстӕдӕр текст равӕрдзысты Цӕгат Ирыстоны ахуырады министрады сайты. Хатдзӕгтӕ дӕр фенӕн уыдзӕн уым. Диктант фысджыты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕндзысты фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дисциплинӕ, зонындзинӕдтӕм тырнындзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинад. Суворовонтӕ уыцы хъуыддаджы сты иузӕрдион. Курсанттӕ дӕнцӕг исынц сӕ фыдӕлтӕй. Удыхъӕдӕй фидар уӕвын ӕмӕ фӕразондзинадыл сӕ ахуыр кӕнынц сабибонтӕй. Фӕлтӕрты кад ӕмӕ фарн радимӕ чи хӕссы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Егор Шумейко йӕ бон арвиты сӕрмагонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Райсомӕй райхъал вӕййы авд сахатыл, фӕстӕдӕр ын вӕййы рӕнхъралӕуд, уый фӕстӕ та ахуырадон процесс. Ахуыр кӕны Суворовон училищейы. Йӕ фыдӕлты хуызӕн ӕй фӕнды ӕфсӕддон суӕвын. Йӕ рагон фыдӕлтӕ Фатей Шумейко ӕмӕ Федор Линник хӕцыдысты Уырыс-Японы хӕсты. Уыдонӕй уӕлдай ӕфсӕддон уыд йӕ дадайы фыд дӕр. Прадед Шумейко Василий Игнатьевич участвовал в Великой Отечественной войне. Он прошел полностью всю войну, он вернулся домой, и через несколько лет у него родился мой дедушка Шумейко Александр Васильевич. Егоры фыд ӕмӕ фыдыфыд дӕр сты ӕфсӕддонтӕ. Сывӕллонӕн кӕддӕриддӕр сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг, у сӕ сӕрыстыр. Сӕ хъайтардзинады тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыста. Цӕгат Ирыстонмӕ ахуыр кӕнынмӕ куы ссыд, уӕд Егоры цард аивта. Я решил поступить сюда, потому что у меня уже была выдержка, я уже был готов к тому, чтобы стать суворовцем. Дома отец мне всегда рассказывал про моих прадедов, всегда мы с ним играли в солдатиков. Мои родители всегда пытались либо немного строго со мной обращаться, чтобы у меня была хорошая выдержка, чтобы я хорошо всех понимал. И они обращались со мной ласково, потому что, что, ну, Чтобы не всегда быть строгими, нужно еще немного употреблять ласку. Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕ ротӕйы кӕрӕдзимӕ хорз цӕстӕй кӕсынц. Ӕфсӕддон хъомыладӕн ис йӕхи хорз миниуджытӕ. Сӕрмагондӕй, дисциплинӕ ӕмӕ хиуылхӕцынад. Курсанттӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕ сты кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ. Ребята пытаются друг другу помочь чем-то, когда у кого-то что-то не получается. У нас бывает много разных соревнований. Мы друг друга поддерживаем, чтобы кто-то из нашей роты взял какое-либо место. Всегда пытаемся успокоить друг друга, кому когда-нибудь тяжело бывает. Ахуырӕй уӕлдай ахсджиаг у ӕфсӕддон цӕттӕдзинад. Хъуамӕ арӕхсай къӕдзӕхтыл бырынмӕ ӕмӕ хъӕуы рог атлетикӕимӕ лымӕн уӕвын. Раздӕр згъорынӕй Егор уыд иннӕтӕй цауддӕр, ныр уавӕр фӕхуыздӕр. Хистӕртӕ сӕ ахуыр кӕнынц размӕвӕрд хӕстӕ ӕххӕст кӕныныл. Уӕгъд рӕстӕг лӕппу уарзы йӕ хӕлӕрттимӕ хъазын, ныв кӕнын. Йӕ хъомылгӕнджытӕ дзы разы сты. Он исполнительный, решительный мальчик. В плане учебы старается, есть перспективы у него в плане того, что может учиться намного лучше. Семья хорошая в плане того, что интересуется, мы общаемся, то есть у нас как бы это все идет в плане воспитания, ну, на таком уровне, что есть и доверие, и в плане воспитания детей понимание. Ӕвзонг ӕфсӕддоны къухты ӕфты ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Дыууӕ хатты архайдта Уӕлахизы парады. Маршӕй ацыд иннӕты ӕмрӕнхъ. Алы курсантӕн дӕр уый у стыр кады нысан. Егор Шумейкомӕ ис бӕллицтӕ дӕр ӕмӕ сӕм уӕндонӕй тырны. Фидар ныфс ӕмӕ зонындзинӕдты фӕрцы ӕнӕмӕнг йӕ къухы бафтдзысты. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Планетаримӕ космонавтикӕйы скъола туристты сӕхимӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕлвасынц. Уый фӕдыл космонавтикӕйы скъолайы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты раззагдӕр туроператортимӕ. Радзырдтой объекты историйы, уыимӕ туристты цӕмӕй сразӕнгард кӕнӕн ис, уый тыххӕй. Сӕрмагондӕй уыдон сты экскурситӕ, интеллектуалон хъӕзтытӕ, астрономийы къабазы иртӕстытӕ, квесттӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Абоны ӕмбырд мах сарӕзтам уый тыххӕн, ӕмӕ нӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕ махмӕ чи ӕрбацӕуы уазӕгуаты, уыдон цӕмӕй уыной ӕмӕ зоной, ам цы цымыдисдзинӕдтӕ ис, уый. Ахӕмты та нӕм цымыдисдзинӕдтӕ тынг бирӕ ис. Руслан Владимирович Комаев сарӕзта сывӕллӕттӕн ацы бынат, фӕлӕ Иннӕ цӕрджытӕ дӕр ӕй куы феной, уӕддӕр сын уыдзӕн тынг ӕхсызгон. Дзӕуджыхъӕуы скодтой кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны шахмӕттӕй турнирӕн ветеранты хсӕн. Мадзал снысан кодтой Уӕлахизы 77 азы бонмӕ. Чемпионат бацӕттӕ кодта шахмӕтты скъола «Ладья». Ерысты бацархайыны фадат уыд куыд нӕлгоймӕгтӕн, афтӕ сылгоймӕгтӕн, 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕн. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дзы ӕппӕты хистӕрыл цыд 64 азы. Чемпионаты кӕронбӕттӕны хуыздӕрты бахӕсдзысты нӕ республикӕйы иугонд командӕмӕ шахмӕттӕй ветеранты хсӕн. Уыдон архайдзысты уӕлдӕр ӕмвӕзады турнирты. Уӕлахиздзауты схорзӕх кодтой кады гӕххӕттытӕ, кубоктӕ ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕй. Иумӕ бацӕттӕ кодтам ацы рӕсугъд турнир нӕ зынаргъ хистӕртӕн ацы рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, нӕ бон цас у, нӕ къухты цас бафтыд, уыйас сын ацы турнир бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ фембӕлой, уыдонмӕ гӕсгӕ куыд цин кӕнынц, куыд хъазынц шахмӕттӕ, уӕддӕр сӕ азартмӕ гӕсгӕ кӕстӕртӕй дӕлдӕр нӕ лӕууынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъдзӕн, Хуыцау зӕгъӕд, ма азӕй азмӕ ацы рӕсугъд бӕрӕгбонмӕ сын хуыздӕрӕй-хуыздӕр лӕггад кӕнӕм. Ӕхсай тхэквондисты сӕхи цӕттӕ кӕнынц ерыстӕм Дзӕуджыхъӕуы. Спортсментӕ ӕрцыдысты Татарстан, Воронеж ӕмӕ Белоруссийӕ. Сӕ фылдӕр архайдзысты Уӕрӕсейы Кубокы. Цӕудзӕн мӕйы кӕрон. Цӕгат Ирыстоны кӕд дзы хъахъхъӕндзысты 12 адӕймаджы. Уый фӕстӕ цӕттӕ кӕндзысты иугонд чемпионатмӕ Хабаровскы. Турниртӕм бацӕттӕ кӕнынмӕ тхэквондойы галуаны сарӕзтой ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ. Ценность российских соревнований велика уже становится. Некоторые соревнования даже внутрироссийские, их приравнивают к статусу международных соревнований, чемпионата Европы, чемпионатов мира. Поэтому каждый такой старт официальный, он как бы имеет особое значение. Ну, сейчас вот у нас находятся команды сборной Белоруссии, Татарстана, Воронежа. Это достаточно сильные команды. Условия для тренировок, скажем так, хорошие. Вот, все рядом. И очень радует состав участников. Есть с кем работать, есть с кем учиться. Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой турнир теннисӕй ветеранты хсӕн. Архайдтой дзы куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Ерыстӕ цыдысты куыд 30 азӕй 70 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы уыдоны хсӕн. Уыимӕ сӕ бон уыд къӕйттӕй хъазын дӕр. Мадзал ӕрбамбырд кодта спортсменты Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Ростовы облӕстӕй. Подготовка очень разная, да, начиная от новичков, что очень приятно, что с каждым годом появляются новые люди, которые приобщаются к этому виду спорта, и они стараются, они выкладываются, то есть и на соревнованиях можно, ну, оценить свой уровень тенниса, понять свои ошибки, свои недочеты, и очень хорошо можно понять, над чем работать дальше в тренировках и расти. Но и до, ну, профессиональных тренеров. В 1924 году или в 1926 сюда приезжал чемпион мира француз Анри Коше. Его здесь встречали, он здесь играл в парке на теннисном корте, который уже был. А если покопаться, то выяснится, что вообще это бельгийцы еще до революции принесли сюда этот теннис. То есть в Осетии теннисные традиции очень-очень-очень старые. Они вот исторические, что называется. И любительский теннис у нас всегда был сильным. Неспроста, конечно, то, что здесь прекрасная база, это тоже свою роль играет, но у нас в городе очень много любителей. 10 майы нӕ республикӕйы мотодромы ацыд республикӕйы чемпионат мотокроссӕй. Ерыстӕ снысан кодтой Уӕлахизы бонмӕ. Иу фӕндагыл сарӕхстдзинад ӕвдыстой куыд фӕлтӕрдджын спортсментӕ, афтӕ мотокроссӕй дугъ кӕнын ӕрӕджы чи райдыдта, уыдон дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мотоциклты хъӕлӕбамӕ цы спортуарзджытӕ цымыдисагдӕрӕй кӕсынц дугъмӕ. Александр Сощенко у ӕппӕт ӕрыгондӕр архайджытӕй иу. Ӕрцыди Ставрополы крайы. 13 азӕй сси профессионалон спортсмен ӕмӕ диссаг дӕр нӕу. Ацы спортӕй архайынц йӕ бинонтӕ иууылдӕр. Папа занимался им, я тоже начал. Нравится. Занимаюсь, получается, с 5 лет. 8 лет занимаюсь. Да? 2 километры дӕргъӕн фӕндагыл ис цӕхгӕрмӕ алыхуызон цӕлхдуртӕ, уырдыгмӕ фӕзилӕнтӕ ӕмӕ трамплинтӕ. Хъуамӕ сӕ ахизой 15 минутмӕ. Чемпионаты архайынц кармӕ гӕсгӕ фараст къорды мотокроссы ветерантӕ. Уыдоныл цӕуы 70 азӕй фылдӕр, уыимӕ 8 азӕй сывӕллӕттӕ. Сӕ спортивон фӕндаг райдыдтой нырма ӕрӕджы. Алы къӕпхӕны дӕр сӕм сӕ цӕст дары фӕлтӕрдджын жюри. Спортсмены вот своего класса, допустим, класс 250 кубических сантиметров, у них один у всех моторный уровень, кубические сантиметры. Они дается общий старт и дается 15 минут времени плюс 2 круга. Вот в течение 15 минут, кто сделает больше кругов и по окончании этого времени финиширует, и также определяются победители. После вот победитель финиширует, и за ним все снимаются с трассы. Мотокросс парахат у республикӕйы. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны командӕ нымад у Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты хуыздӕртӕй иуыл. Федерацийы президент Хъӕдохты Аркадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы спорты хуызмӕ хъуамӕ цӕуа фылдӕр ӕргом здӕхт. Если бы я не занимался, этого бы не было. Так что дело в том, что требуется внимание руководства республики, чтобы развивался, чтобы помогать спортсменам менять, значит, свои мотоциклы. Сӕ цӕттӕдзинад равдыстой нӕ бӕстӕйы 14 регионӕй 50 спортсменӕй фылдӕр. Мадзаларазджытӕ физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, уыимӕ республикӕйы мотоциклетон спорты федераци. Ерыстӕ бабастой Уӕлахизы бонимӕ. Калоты Дзерассӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.